Isaías 60, E gloria di Sion. Lanta, bria pasobra bo lus a yega, i e gloria di señor ta bria riba bo. Pasobra mira, skuridat lo tapa tera, i skuridat profundo e pueblonan, ma señor lo bria riba bo, i su gloria lo paresé riba bo. Nashonnan lo bin na bo lus, i reinan na e klaridat di bo manisé. Hisa kara i wak tur rònt di bo, nan tur ta bin huntu, nan ta bin serka bo. Bo yu hòmbernan lo bin for di leu, i bo yu muhénan lo wòrdu kargá na hep. E ora ei lo bo mira i keda radiante, i bo kurason lo ta yen yen di goso, pasobra e abundansia di laman lo wòrdu entregá na bo, e rikesa di e nashonnan lo bin serka bo. Un multitut di kamel lo yena bo tera, kamel yòn for di Madian i Efa. Tur esnan for di Saba lo bin, nan lo trese oro i sensia, i lo trese bon nobo di e alabansanan di señor. Tur e tounan di karné di Kedar lo wòrdu tresé huntu pa bo. E karnénan chubatu di Nebeyòt lo sirbi bo. Nan lo wòrdu aseptá komo ofrenda riba mi altar, i lo mi glorifiká mi kas glorioso. Ta ken esakinan ta ku ta bula manera nubia i manera palomba na nan bentananan di trali? Siguramente e teranan na kosta lo spera mi, i e barkunan di Tarsis lo bin promé pa trese bo yu hòmbernan for di leu, ku nan plata i nan oro, pa e nòmber di señor bo Dios i pa Esun Santu di Israel, pasobra el a glorifiká bo. Stranheronan lo lanta bo murayanan di nobo, i nan reinan lo sirbi bo, pasobra den mi furia mi a dal bo, i den mi miserikòrdia mi a haña duele di bo. Bo portanan lo ta habrí tur ora, nan lo no wòrdu será ni di dia ni anochi. Pa hende por trese e rikesa di e nashonnan pa bo, huntu ku nan reinan den proseshon. Pasobra e nashon i e reino ku no kier sirbi bo lo peresé, i e nashonnan lo keda ruiná kompletamente. E gloria di Líbano lo bin serka bo, e palunan di pino, boheis i sipres tur huntu, pa hasi e lugá di mi santuario bunita, i lo mi hasi e lugá di mi pianan glorioso. E yu hòmbernan di esnan ku a afligí bo lo bin bùig bo dilanti, i tur esnan ku a despresiá bo lo bùig te na bo plant'i pia. Nan lo yama bo e stat di señor. E Sion di Esun Santu di Israel. Maske bo a keda bandoná i odiá, sin ku ningun hende ta pasa dor di bo, lo mi hasi bo un orguyo eterno, un goso di generashon pa generashon. Tambe lo bo chupa lechi di nashonnan, i lo bo chupa pechu di reinan. E ora ei lo bo sa ku ami, señor, ta bo Salbador i bo Redentor, Esun Poderoso di Yakòb. Na lugá di bròns lo mi trese oro, i na lugá di heru lo mi trese plata, na lugá di palu, bròns, i na lugá di piedra, heru. Lo mi hasi pas bira bo atmistradónan, i hustisia bira bo mayordomonan. Violensia lo no wòrdu tendí mas den bo tera, ni ruina ni destrukshon paden di bo fronteranan, ma lo bo yama bo murayanan Salbashon, i bo portanan Alabansa. Solo lo no ta bo lus mas den dia, ni klaridat di luna lo no bria riba bo, pasobra Señor lo ta bo lus eterno, i bo Dios lo ta bo gloria. Bo solo lo no baha mas, ni bo luna lo no mengua, pasobra lo bo tin Señor pa un lus eterno, i e dianan di bo lamentashon lo terminá. Anto henter bo pueblo lo ta hustu, nan lo poseé e tera pa semper. E rama ku mi a planta, e obra di mi mannan pa mi wòrdu glorifiká. Esun di mas chikitu lo bira un tribu, i esun di mas ménos lo bira un nashon poderoso. Na su debido tempu, ami, señor, lo pura hasi esaki.